Assalamualaikum teman-teman. Hari ini kita mau buka bubble yang baru. Tunjukin bubble-nya. Ini teman-teman kita buka dulu ya. Sini Mbak. Gimana bukannya tuh? Udah dibuka Umi Betiana, Pika Umi. Teman-teman udah dibuka nih babelnya. Dibuka. Panjang banget ini. Wow. Ada teman-teman, lihat deh babon. Kode babonnya hijau. Oh iya. Sini Mbak Sia. Sekarang kita celupin ya tongkatnya ke babon. Nah, ini tadi kan udah ditutupkan babonnya. Sekarang kita isi lagi.